sadada. Sedajan dilajengkeun kana ngadoa urang sadayana sejanuhkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Kalayan mudah-mudahan nurupi kalepadan urang sadayana aya dina pangampunana Allah Subhanahu wa taala. Oge nurupi pamaksadan sinareng hajat urang sadayana aya dina kagampilan, kalayan aya dina kalancaran sinareng aya dina pangabulna Allah Subhanahu wa taala. Urang sasarengan maoskeun istighfar 3 kali. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli ashabina rasulillahi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li dunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat wa atubu ilaih. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma hasil maqasidana wa maqasida fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidatina minas solihin wa minal muttaqin wa minas sabirin wa minas syakirin. Allahumma rizukna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan wa shifaan min kulli da'in. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal wa a'udzu bika minal jubni wal bukhli wa na'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Allahumma hasil maqasidana ya Allah wa hajatina ya Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wan najata minan nar wan najata minan nar wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minal muhsinin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hada du'auna kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana bifadlika wa iznika wa bi mu'jizatihim wa bi karamatihim wa bi ma'unatihim wa bi hadhihi da'watil mustajabah wa bi haqqi ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.